Heddwen Roberts dwi, tiwtor i oedolion sy'n dysgu Cymraeg. Dwi'n dysgu 7 dosbarth bob wythnos, tua 50 neu fwy o ddysgwyr, o'r ein dechrau dysgu i fyny at dysgwyr efo cymwysterau lefel uwch. Dwi'n awyddus iawn i rannu fy nghariad at yr iaith. Dwi hefyd yn anelu at dod o hyd i weithgareddau newydd diddorol, mwyn i'r dysgwyr gael ymarfer siarad yr iaith Gymraeg a defnyddio ei sgiliau newydd yn hyderus. Ar ddechrau'r cyfnod clo yn 2020, ro'n i'n cysylltu â'r dysgwyr ar y ffôn neu drwy'r post. Yna, daeth Zoom dros y gorwel. Mae'r newid o ddysgu wyneb yn wyneb i ddysgu ar-lein wedi bod yn heriol dros ben. Ond dwi'n meddwl a dwi'n gobeithio mod i wedi ymdopi ar sialens dechnolegol ac wedi cario'r dysgwyr efo fi. Mae'r dosbarthiadau yn hyblyg a dwi'n gwneud fy ngorau glas i ddatblygu sgiliau gwahanol pob dysgwr ac yn anelu at wneud y dysgu yn hwyliog a real. Mi ddechreuais i fel tiwtor Cymraeg ar ôl symud i fyw yng Nghymru ar ôl ymddeol o ddysgu yn Birmingham. Collais fy ngŵr yn fuan ar ôl symud, ac o ganlyniad collais yr hyder i fynd allan i gyfarfod pobl. Ond, erbyn hyn, dwi'n cael cymaint o bleser, nid gwaith, ond mwynhad ydi dysgu Cymraeg, ac mae'r dysgwyr yn fy ysbrydoli i. Wrth gwrs, mae hiwmor a llawer iawn o chwerthin yn helpu hefyd.